Bonjour les enfants, toujours la page 87, la séance lexique, le livre, l'eau pour communiquer en français. Alors d'abord, la page 86, d'abord toujours la page 87. Alors je m'entraîne, je complète le texte ci-dessous avec les mots suivants. L'écran, les touches, par exemple le clavier, donc les touches, les images, la télévision, regardez, alors, pour un film, alors le film on le regarde, nous shahidou. Alors, on dit 1, 2, 3, 4, 5. Alors, pour regarder, alors 5. Tu m'as dit que je regarder. Pour regarder un film, suivre des compétitions, sportives, les compétitions sportives, et bien d'autres émissions. Je me place devant quoi? Je me place devant la télévision. J'appuie sur l'écran, les touches, les images. Alors j'appuie sur quoi? Sur les touches de la télécommande. Donc le bouton là, c'est télécommande. Les touches de la télécommande. Et voilà. Et voilà quoi? Les images. Alors 5, 2, les touches. 4 télévisions. Ou 2, 1, l'écran. Alors, de la télécommande, et voilà les images qui apparaissent sur l'écran. Et voilà les images. Alors, les images, il y a qui apparaissent à l'écran. Alors, pour regarder un film, suivre des compétitions sportives et bien d'autres émissions, je me place devant la télévision, j'appuie sur les touches de la télécommande et voilà les images qui apparaissent sur l'écran. D'accord? Deuxièmement, je barre l'intrus. Alors, je sais l'intrus. L'intrus, c'est l'élément dissemblable. L'élément dissemblable. Alors, l'intrus, c'est l'élément dissemblable. On va dire comme ça. L'élément dissemblable يعني هو العنصر الدخيل. داكوغ العنصر الدخيل يعني الذي لا علاقه له بالكلمات الاخرى. الوغ دابا غنشوفوا مثلا عندنا غاديو، غادي نشوفوا الكلمات اللي عندها علاقه بغاديو. الوغ غاديو بيان سور خصنا ان ستوديو، داكوغ، خصنا معلومات دي انفورماسيون، خصنا لو ميكروفون. ولكن واش الراديو فيه لي زيماج؟ نو. الوغ الراديو ما فيش تصاور، ما فيش الصور، نضربوا عليها. الوغ عندنا ستوديو، عندنا معلومات، وعندنا ميكروفون. الصور ما كنستعملوهمش. الوغ التليفون بورتابل كنحتاجوا لي نيميرو، الارقام، وي. كنحتاجوا لي ميساج، وي، فيه لي ميساج، فيه لا سونري. recevoir, il reçoit les appels, il envoie les appels, on communique avec le téléphone. Alors بقات لنا هنا مونجي، واش اكله عندها شي علاقه بالتليفون بورتابل؟ ما عندهاش. الوغ مونجي غنحيدها. عندها انترنت، عنده علاقه بلي سيت، وي. لي زيمايل، وي. لا كونيكسيون، وي. télécharger, oui. Alors, site, par exemple, le site Google, www.google.com, c'est un site. On a les emails, les adresses électroniques, par exemple, morad@gmail.com. On a la connexion, bien sûr, qu'il y a la connexion au débit, il y a une connexion سريعة ou la connexion متوسطة أو لا ضعيفة. On a téléchargé التحميل، إذا كنحملوا مثلا دي فيديو، أفلام إلى آخره. ولكن واش عنده علاقة بالأوسيون، بالمحيط؟ نو، ما عندوش علاقة بالأوسيون. هذا هو العنصر الداخلي. D'accord? Alors maintenant, je m'évalue. Alors je complète avec deux mots qui appartiennent au même champ thématique. Alors le champ thématique يعني le même vocabulaire، يعني نفس اللي كينتمي نفس المجال ديال الكلمات. داكوغ؟ بحال اللي درنا مثلا دابا هنايا، خص يكون عندنا نفس المجال، كينتمي نفس المجال. الوغ عندنا لا تيليفزيون. الوغ لا تيليفزيون التلفاز فيها ليكرون، فيها الشاشه، وكيتقدموا لي روبورتاج. الوغ شنو هي علاقه اخرى عندها بالتلفزيون؟ شي حاجه عندها علاقه بلا تيليفزيون. باغ اكزومبل كيما شفنا قبيله
télécommande. Alors نكتبوها هنايا télécommande. فوالا دونك تيليكوموند عندها علاقه بلا تلفزيون. شنو اخر حاجه اللي عندها علاقه بلا تلفزيون؟ مثلا ايماج، صور. الوغ التلفازه كتقدم لنا صور. داكوغ. عندي هنا لاتر، لا لاتر رساله. ديك الرساله الرسائل القدام ربما دابا ما غتعرفوش نتوما، ولكن رسائل قدام كنا كنكتبوا شحال هادي ما كانش الانترنت وما كانش التليفون بورطابل، كان غير التليفون فيكس. قبل ما يبان لو تليفون فيكس كانت الرسائل. مثلا كتكتب واحد الرساله بالستيلو ورقه كديرها في واحد الظرف وكتزيد عليه واحد، كدير ليه التمبر وكتخلص عليه وكتصيفطها. مثلا انت في الرباط تقدر تصيفطها لصاحبك او لعماك ولا لخالك ولا شي واحد كتصيفط عليه لمدينه اخرى. غير هي كتاخذ الوقت بزاف، ماشي بحال دابا يعني في حينه كتصيفط السلام عليكم كتوصل في البلاصه. الوغ لتر انفلوب. لونفلوب هو هذاك الغشا ديال البرا، جواد البرا. بيان سور لا لتر كنديروا فيها لونفلوب، كنديروا فيها لادريس لما بغينا نصيفطوا العنوان، لما بغينا نصيفطوا الرساله. لا لتر كيكون فيها لو تمبر ضروري. داكوغ. وكيكون فيها كذلك ان ميساج ايكري، رساله نصيه او رساله مكتوبه، ان ميساج ايكري. داكوغ. اذا لتر فيها لونفلوب، فيها لادريس، فيها لو تمبر وفيها ان ميساج ايكري. Alors, deuxièmement, je complète le texte avec les mots suivants. On a stocker, fonctionner, تشغيل, fournir, يمد أو traiter, يحلل مثلا. Alors, un ordinateur a besoin d'instructions qu'on peut lui. Alors, pour fonctionner, les تشغيل, pour fonctionner, ندير لكم عاوتاني هنايا 1 2 3 4. D'accord, باش تجينا الامور سهله. pour fonctionner اذا اللي تشغيل واحد لورديناتور. alors pour fonctionner un ordinateur a besoin، اذا الحاسوب يحتاج d'instruction، اذا كيحتاج ان نعطيو بعض التعليمات qu'on peut lui fournir، اذا كنعطيو بعض التعليمات اللي خصنا حنا نعطيوها ليه، اذا qu'on peut lui fournir انا كتبتها هي 3. Alors, pour fonctionner, un ordinateur a besoin. Alors, pour fonctionner, ليعمل un ordinateur حاسوب إذا يحتاج إلى تعليمات اللي ممكن نعطيوها ليه، حنا ممكن نعطيوها ليه sous forme d'un logiciel ou d'un programme. إذا التعليمات كتكون على شكل إما برنامج لوجيسيال ولا un programme. Un ordinateur peut enregistrer. إذا الحاسوب يمكنه تسجيل إذا التسجيل enregistré، traiter تحليل، إذا غادي لنا 4 traiter et stocker وتخزين معطيات. إذا pour fonctionner un ordinateur a besoin d'instructions qu'on peut lui fournir sous forme d'un logiciel ou d'un programme. Un ordinateur peut enregistrer, traiter et stocker des données. كان معكم مراد et au revoir. السلام عليكم.